Second game tayo, second game. Malas si ano, JB Asukal. Amin. Yan ang paborito ni Bray. Nice. Boston Celtics ata po mga to. Puna kanina. Oo, Boston Celtics yan. Let's go, KJ! Waya. Pagka nakashoot siya, dun sa iis ko. Boston Celtics at saka LA Clippers. Los Angeles Clippers. 2-0. 2-0. Seryoso, ano ba yan? Yari. Akala nyo ha? Habol! High score na naman kayo. Yeah. Ay, nakita pa rin KJ yun, no? Hay! Sumabit kasi. Sumabit si ano? Oo, napahinga, no? Alto! Tira. Lamang na. Trito. Trito. Oo. Check muna. Check muna daw. Check mo sa kanila. Nangingi ng check. Nalito sa score, nalito. Trito. Laman sa kanila. Trito. Lamang ang 3. Wala para sila akin. Hawak mo ang bet. Yari. Wala sila akin. Lah, lakas naman yan ni ano. Grabe naman yan. Nice. Dalawa. Oh, Porto. Kuha. Kasi pag sa ano. Ha? Oh. 4-3. 4-3. Pinilit ni Sahir. Ala. Okay. Defense. Perimeter lang yan. Malas sila. Malas. Damihan nyo na ang score. Para hindi makahabol. Yeah. Uy! Wala na yun. Hindi na Lamang yun. kayo kasi lamang. Pag malayo, hindi na yun i-pick eh. Ba! Da. Ang lakas, grabe. Saan kayo? Grabe naman yun. Grabe yun ang Tagalog. Woo! 5-3. Grabe naman yun.
Ay, ah. 5-4, 5-4. Lamang ang 5 ha. Ge! Ge! Oh. 7-4, 7-4. Ge, abol, sir! Masipag yun eh, si ano? Si Pana. Si Buy Labo. 7-4, 7-4. Ba! Meron talagang ganun? Yeah! Nice game, nice game. Score, Jay. Sela, 7-6. Isa na lang. Ge, tira na. Oh. Ah. 6-6. Ah. Ba. Tabla. Grabe si Joms ah. All 8. Get out. Good morning. All 8. Ulit. Ulit lang, ulit. Ulitin nyo na. Ulitin nyo na. Ulit. Kunin mo na. Yung ano mo? Yan, ito mo. Si Mayra, pag ano, ipatabi mo na. Sa may mga bag. Kasi may mga nandudukot din dito ba? Dami nang nawalan, cellphone. Foul rep. Kita ko yun eh. Oo. Lalay lang ako kasi sakit tuhod talaga. Na-twist kasi kahapon. Oo, doon. Yari. 0-8. Sweet! Oy, Sahir! Foul. Aul. 0-8 ha, dalawa. Aul. Dapat magdala kang pamalit. Ay, may pamalit ka? Gamit? Ah, meron pala. Oh. Pag magubad ka, kasi pag tag-init talaga, mahirap. Video kang ano, pang highlights eh. Dos, Chebi. Yari kayo kay Bulabo. Tira na, Joms! Woo! Ha? Picture? O dyan ka kasi against the light eh. 1-8. Tatlo lamang. 1, 2. Harap. Yari. Oh, buti na. Good! Good. Nice, Ahir. Patay, naiwan. 2-9. Naiwan. Doon.
2-9, tatlo. Tunay, tunay. Palit ka. Palit ka, mamaya. Palit ka. Palit ka. Oo. Ako, kinako, may sa akin. Di ah. May, ano ako. Anong oras? Ha? Alas 10. Makapahinga pa ka? Kapa. Ah! Bawi talaga sapatos yun. Ganda sapatos iba. Tira Joms! Mahala si Joms. Isa pa Joms! Tatlo, 3-0. Buti lang, check. 3-0. Ako, solve na ako. Ay, sakit ng tuhod. Okay na yung papawis ko. At least, nakano. Wow! Nice one. Malas si Jones, malas. Tapal, tapal, tapal! 4-1. 4-1, 4-1. Ay, Anjay! Kita, Anjay! Aul. Pakawan. Yay! Yare. Lakas. Sahir. Let's go. Change. Si ano? Sino dito? Wait. Si JB. Oo. 5-1. Pasok. Grabe, nagpakti sa loob ng aeroplano. Grabe ka, Jay. Nagpasilutan. Baka ito siya. Iyan ito. Ay. Dito ba? Dito. 5-1. Maalas. Mas lalong lumakas. Malit. Ako na kami, sis ko, isang ka. Sabi ko, isa lang ako. Hindi, kalahati ka lang. Oh. Ayaw mo na? Wala eh. Pinapauwi na ako. Kanina pa simula, di pa nagsisimula laro. Saan ka? Ganun. Akasa ko siya sa ako, nagbaba ng bata. Oo. Malas si ano? Guling! Bueno, guling! Nagulangan, grabe jokes. Cool! Ay! Drop. Paul! Grabe naman si ano. Okay na kaya. 6-2. Next time na lang, At least nakapagpawis. Oh, okay na rin ako kay sakit ng tuhod. Ah. Score. Oh, iskoran niya. Si Gigi nag-score. Oo. Oo nga, mamaya.
Picture muna tayo. Grabe, haba nung tumalon yun. Sa muti na yan. 7 to, Kinuha ko. 7 to. Siya mo lang haba eh. Oo. Sipag maglaro eh. Ngayon ko lang ngayon ko lang. Makabago pa lang dito sa Dubai. Bago-bago pa lang. In-invite ko dito. Nice pass. Sinindan ko lang ng ano yan. 7-3. Sino sabay kanina? Siya lang. Scotty. Nice. Kaya pinantay pa di pala diretso. Danasan na natin. Foul. Ah! Yan, nakakit. Daniel, uwi na kayo? Oo. Picture mo na! Oo, sama ko. Oh. 7-3. Okay. At least alis na eh. Oh, labas mo na eh. Labas. Labas daw. Tumawag. Score J. 7-3. Yari. 7-4. Yari. 7-4. Tatlo. J, tabi ka J. Ay, okay. Yari kayo. Nadali kay Alvin. Galing. 8-4. Galing. Grabe talaga, consistent. 8-4. Oy! 8-5. Ba. Alam matanda. 8-5. Tira sa air. Yari. Sayang, rebound mo na sana bro Alvin. Tira. Di ka makalusot kay Kajiri. Tatlo. 8-5. 8-5. Sakit pa oh. Lalay lang. May match pa naman tayo. Pero hindi pa. Next pa. Sahir! 9-5. Oh. Tira dong! Zero 5. 0-5. 5. Lima. Oh. Wala, not counted. Si Zayo. Sige, 5-20-15. Sipag ni Sipag ni Pana eh. 20-15. Kanina pang nag-change, ano ba? Nagpalit na ng player eh. Nagpalit na nga ang player eh. Lamang kayo. Apat. 0-6. Yun o, seryoso na. Matalo yung Buslon Celtics. Tiyak ka, Jerry! Patay. Grabe. Swerte ng 1-6. swerte ng mga bataan ni O Gio. Ay, grabe ka Uy. Malas. Ay, Sidong, 1-6. Malas Sige dong. na! Inabot. Mautak si Bray eh. Ilabangan eh ba?
17. Okay. 27. 27. Ba. To 7. 22-17. Yun oh. Si G pa. Okay. Eight. Sipa, grabe. Bigay! Tapusin mo! Sayang yung ano mo, sayang yung Tapusin mo, hindi. Tapusin na. Yan. Tapusin. Wala pang ang isang laro eh. 3-8. Let's go. 3-8. Nadiscarded siya. Kunti lang lamang yan. Mahabol pa yan. Layo pa. Oh. Di ba? Iniskura na ni Dong. Kunti lang yang lamang eh. Oh, score ka agad na naman. Ay. Di ba habol na oh. Three zero, tatlo lang. Yari na naman. Oh. Galing sa lima, dalawa na lang. Sahir. Kajiri. Trito, isa lang. Isa na lang. Ano ba yan? Galing lima. Sahir. Paul, tawag. Hold. Trito. 3-2, isa na lang. Kunti na lang oh, malamang na kayo. Kajiri, pasok ang dus. Wala, delikado kayo dyan, Kajiri. Padumitan nyo. Langanin sa loob. Yari na. Wala pa rin. Mahala si Larry Bird. Labas. Tira. Yari. 5-2. 5-2. 5-2, tatlo. Tatlo ulit, talo. Dos yun. Tatlo. 6-2. Grabe. Undefeated ba?
Kasama yung sarili ko. Dito. Grabe naman yan. Bray, grabe ka, Bray. Binubuhat ni Bay. Tatlo. Yari na naman. 7-3. Dimitri. 7-3. Wala na sila kayo. Bawal ka dito. Asi, palit. Asi. Depensa. Opensa. Ay! 7-3. Sayang. Sige lang. Gilang, dipinsa. Yari. 7-4. Nako, malapit na. Score na naman. O, dalawa. Set kayo. Sit kayo. Bawi kayo. 7-5. O, sige kayo. Sit. Ha? Matatalo kayo niyan. Sige. Ano problema? Dos aja, bingas ka sama tayo na. 7-5. Okay. Nice. Sahir. Nasayang Sahir. Sayo. Oh. Oh, magkado yun. 7-6. Labas mo na. Check. Labas. Para ano? Magandang laban. Ball pass the ball. 7-6. Isa. Grabe naman, tayo galing sa 7-2. Go. Oy, nahabol na kayo. Yung mga pasa nyo. Nice. Grabe talaga. Wow! Tira kasi. Tira na! Sir, tapan! Patay na. Oh, isa, 8-7. 8-7, isa lang. 8-7. Dos ka dyan. Hanggang 31 ba yan? 31? Oo. Same pa rin. Sahir! Patay. Lakas. Oh! Dipinsa! Wala, mahala si Bray. Warning. Tapusin nyo na! Go! Warning kayo, mag-dos kayo! Tira. Habol! Isa pa, warning 8. Warning 8! Isang dos na lang. Patay na. Dipinsa! Natapon na sa baw. Sir, dos. Warning 8. Lamang pa kayo isa. Kaya nga. Oh. Gimbal mo yan. Isa ka dyan eh.
Kabila! Tira na! Pag libre! All yan. Yari. Amaro. Ay, batay! All. Wala! Una. All! All. All nine. Online! All warning. Defense. Tapusin nyo na yan. Talo kayo yan pag hindi nyo tapusin. Sir! Wala, talo kayo. Ah, last warning. May chance pa kayo. May chance pa. Ang bilis ni sa akin. Alam mo, kahabol pa yun. Yan, pabango tayo. Ano lang yan? Bisik lang yan. Oh, ganda ng play, oh. Oh, last! Last warning. Oh, last. Last pala. Last. 1 to 5. 1 to 10. 1 to 6. 5 lang. Ayaw eh. One zero. Lapit ko na. One zero. Bawi! Yari! Paul. Wala namang... Matik yan. 1-0. Puta, first time nangyari ng 1 to 5, oh. Oo. Pressure na yan kasi 1-0 eh. On one. Gandang match ah. Okay. Yari. Wala pa rin, malas ka? Ayun na! Let's darle. Yari, grabe. 2-1. Bawi! Oh, all to. Ayun na! Kain.
Travel, tinawagan ka. Wala, tawagan ka. Tawag. Ano yung counted ano? Ano yung counted ano? Travel, mag-ano muna kayo, usap muna kayo. Ano yun? Miss yun na lang. Miss kayo. Auto. Sa inyo. Siraan nyo na yan. Pasok. Oy! Sayang, nakapos. Tira pag libre. Yari. Uhoy. O bantay. Auto. Ha? Asan? Oh. Sige. Kunin mo. Auto. Yari. Oh, trito. Warning to. Warning to. Bawi. Dos. Hey! Oh, bantay. Bantay. Trito. Oh, Warning to. warning to. Oo. Kaya kayong dos na malinis. Walang init kayo, ano? Oo. So, wala pa. Buti wala pa. O, dos ano? Di, magkulimlim nga. Hey! Bantay sarado. Si Bray lang pag-asa dyan. O, Tira! Gay! O, dalawa kayo. All warning all. Warning all! Warning. Bantay! Si Dong, dos na Dong. Gay! Eh, si Dong tumira eh. Ah, patay na. Tapos. Amara! Yadas! Ah, Tapusin mo na! Tapusin mo na! Dos! Magdos ka! Yari na! Yari! dalawa, tara. Hawak, Paul! Hawakan. Paul! All warning! Kadiri, pwesto, Kadiri. All three. Dos. Dos! Ingingay natin. All three! Sige. Tapos.
Piris pa lang. Sabado pa.